Amwe ma alimũ sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, sub-kauntinĩ ĩsu, na kũvinga maovisi asu maiweta kwĩtha mate eanĩe nĩ ũtongoi wa oyu wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu, Michael Kasimba Ngoi. Maineena nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno, alimũ aa nĩmenda ovisi mũnene wa KNUT vaa Kenya kũlikĩla katĩ thĩna ũsu, maiweta kwambĩĩa mwei twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũsu kũendeea na kũtongoew'a nĩ mũtongoi matekwenda. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivota. Maineena ĩtina wa kũvinga maovisi ma KNUT vaa Yatta, alimũ aya nĩmamwenda ovisi mũnene wa ngwatanĩo ya alimũ KNUT vaa Kenya kũlikĩlĩĩla thĩna woo, vala maweta kuma mwainĩ twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũũ kũendeea kũvingũa kethĩwa kĩĩo kyoo kĩyĩthukĩĩw'a. We want the national team to look at our grievances and listen to the teachers, what they want from the ground, not to be sided on one man. This branch is not one man's affair. It is teachers' affair. And that is what we want, starting from March. We don't want this office to be opened. That is what we have declared. So teachers, as we go back to after Mint to work, we should go and tell the other teachers we don't have KNUT office in Yatta to be opened. O ta ũu nĩmaweta kwĩtha mataakwata haki ũsakũaninĩ mũvĩtu wa KNUT, maiweta no nginya mũandĩki wa oyu aume ovisinĩ, na ta alimũ nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya masakũe mũandĩki mũnene ũla mekwenda. Tuko hapa tunapigania haki yetu kama walimu, walimu wa KNUT, kwa sababu hatukupewa haki yetu ya kufanya uchaguzi wa katibu wa Yatta Masinga branch. Ni ombi letu uongozi wa KNUT wa national level utupe haki yetu, tupewe nafasi ya kufanya uchaguzi tena, ama anayeshikilia afisi kwa sasa, Michael Kasimba Ngui, aondoke. Ĩngĩ nĩmaweta kana mũandĩki wa oyu ndaĩlĩte kwĩtha aimatongoesya kwa kwĩtha atiĩte wĩa mwakanĩ wa 2017, no kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge mwakanĩ ũsu. The person who has been serving and is currently taking office by crooked ways is not a teacher. And we, the professionals, are organized body which needs to be led by one of us. His continued participation in the union leadership activities for 7 good years after resignation is therefore unconstitutional and unlawful. Ngalĩkonĩ yake, Michael Kasimba nĩwaweta ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ ti alimũ ĩndĩ nĩ nguthu yĩ ndĩve, na mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ yothothetwe nĩ siasa, na mũno mũno nĩ atongoi ala mateendaa ũkitĩa kĩvĩla kya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.